Wel, e ley aki, of e iniciativa aki ta ariba mesa di 2019. Y mi por bisa, esey tambe ta un punto cu m'a cuestiona, m'a cuestiona cu con por ta posibel cu un ley di 2019 te cu ta keda, pues, no wordo trata. Y ta importante pa parlamento como instituto por haci su trabou mas debidamente. No mester lubida cu esun cu ta entrega e iniciativa awe ta un ex-minister di Husticia y e otro initiatiefnemer ta ex-presidente di parlamento. E tempo ey nan dos awe ta esun cu ta initiatiefnemers. Pero e tempo aya nan tabata den gobernacion y nan tabata tin, den caso cu nan tabata tin influencia den parlamento tambe. Anto, e ley aki por a yega hopi mas prome, pero bueno, awor cu nan a yega, nos papiando di casi 7 aña despues. Dus mi ta haya cu e reflexion aki tambe, y m'a trece tambe den parlamento, e reflexion aki tambe nos mester tin, cu nos mester por miho como parlamento. No por ta asina cu nan cu un raad van advies ta duna su conseho riba un ley, anto un ley ta keda asina hopi tempo den pipeline ta warda, siendo cu cifranan tur ta mustra cu e situacion di hit and run ta urgente. Dus y mi sa cu coleganan nan ta bezig ta elogia otro, nan ta bisando cu ja, nan ta haciendo un bon trabou y nan ta goberna for di oposicion, pero laga mi bisa tambe cu bo mester goberna ora bo ta den gobernacion. E un ley hopi serio, hopi streng, hopi rigido, hopi severo, pero ta asina ta cu si den comportacion di hende, mi ta lamenta di bisa aki, pero asina ta cu si un persona no ta asina na bon, bo mester bin cu medidanan hopi mas stringente pa mustra e harde hand caminda cu e personanan mester comporta nan mes. Pues un ley di iniciativa, berdad, cu a bin for di skina di MEP como oposicion y tambe for di aña 2019 esaki ta den tapara y awor aki, mirando e situacion, e ultimo desaroyonan lamentabel cu tabatin, saca e ley aki, stofiele, haci algun cambionan pa e ta mas actual y awe nos ta tratando e ley aki. Pues un ley, atrobe mi ta bisa, cu medidanan hopi fuerte, pero necesario pa nos cambia nos comportacion den trafico. E ley tin un cos cu nos no ta papiando mucho hopi riba dje awe, cu si roekeloos rijden ta strafbaar, nos kier ta strafbaar, nos ta sinti cu nos tin cu aumenta e ley, pero awor cu tambe nan ke castiga bo, aunke bo no a causa nada, si un hende a wak bo ta core malo of polis por a observa cu bo a core malo, cu bo ta coriendo roekeloos, tambe bo ta strafbaar. Dus sin cu bo a causa cualkier accident. Pero nos tambe sa cu nos cuerpo policial no ta equipa cu camera, cu dashcams, cu bodycams. Dus e ora ey, bo ta laga e ley awor cu ta bay keda na demandanan subjetivo di hendenan, cu otro hende a wak, of cu polis por a observa. Anto, e nos tin cu wak, nos tin cu trata un tiki cu cautela, pasobra bo no kier cu hende un diski tin cu tenta bringa otro den corte paso abo a wak algo of ami a percibi algo cu no ta asina ey. Anto, e mi ta haya cu nos un ley ta un instrumento hopi serio y cu nos tin cu trat'e serio tambe. Si nos tin cu pasa e ley, mi ta full eens, paso ta basta cu tur e coremento, e mal comportacion di trafico aki na Aruba, pero tambe si nos ta bin cu un ley, e mester ta basa riba e rechtszekerheid.